Tere pühapäeva hommikut ja tulemast paugu põrgu kööki. Kevad ei ole enam kaugel. Varsti lähevad linnad ilusaks. Selles suhtes ilusaks, et naisterahvad võtavad oma pikad maani palitud seljast. Ja meestel on siis silmarõõmu palju. Osad naised üritavad ennast vägivaldselt muuta. Pisikesed kärbsed juba lendavad. Vägivaldselt muuta sellepärast mitte halvas mõttes. Noh, käivad seal operatsioonidel. Panevad endale tissi suurendused. Noh, silikoon ja mida sinna kõike pannakse? Ma ei tea, vaht kummi. Porolooni. Okei. Ja siis ma mõtlesin, et kanaldissid on pisikesed tegelikult. Nad ei ole väga suured. Et kanadissi võiks ka suuremaks siis nüüd kuidagi punitada. Aga porolooniga mitte. Ma kasutan vähe teisi aineid. Need läheb kontrolli alt välja. Ei, tegelikult ei lähe. Vaata, mina mõtlesin niimoodi, et ma vist olen kanadissiga midagi teinud, aga mul ei ole küll meeles, mis ma tegin. Ühesõnaga, mina tahan nüüd kanadissi ka täita. Täidan ta sellise värgiga, nagu on marineeritud sibul. Marineeritud pärlsibul. Siis on õlis ja võis, tilga õli ja võiga praetud tavaline sibul. Siis veerand paprikat, kas pollane või punane, pollane või kunane. Vahet pole. See pead hästi peenikseks lõikama, selliseks, no nagu spagetti ribade. No õhukesed. All right. Siis on siia ma riivin pisikese küüne küüslauku. Siia väga palju küüslauku vaja ei ole. Ja pärast läheb roheline sibul. Nüüd kõigepealt teeme selle ära, siis ma näitan selle tisiga, mis edasi saab. Doktor. Siin on mul siis nüüd ettepraetud, mul on kollane paprika. Ja. See sibul või ja väikse õliga, selle panen ka siia sisse. Nii. All right. Ja selle ma nüüd lammutan laiali. Sellest tahan sellest pastat teha. Vaata. Ei jäänud kinni. Nüüd jäi. Et ma teen selle pasta seile pruttu. Vähem ürinat on, aga okei, see sai tehtud. Tuli päris hästi. Ja siia ma nüüd panen juurde vedel chili. Aga see chili, mis mul siin korvikise sees on, see on nagu leha määrimiseks. Vaata, siia panen tilga seda, ootan selle noad välja. Siia panen tilga. Vedelad silid. No nägid, see on pisike tilk. Ja siis ma panen siia vahtrasiirupit, kuna sibul on marineeritud. See tähendab, et ta on äädikane. Ja Iirimaal kasutavad ikka, ma ei tea, no väga tugev äädikas on. Ei ole. Siia panen natukene vahtrasiirupit. All right. Ja näpu otsaga soola. Mul on suured näpud, suured otsad. Selle segan nüüd ära. Selle segan nüüd siin ära. Ja tõstan ta kõrvale seisma. Las tema seisab. Tühja ta siin seisab, ta pikutab siin põhjas. Okei. Nii, kena. See on olemas. Nüüd ma võtan siis, noh, roheline sibul läheb pärast. Ja küüslaugu liivin ka sinna pärast sisse. Tegelikult küüslauga võiks praegu ära riivida, sellepärast, et
See tahab ka tõmblemist saada natukene. Ähkine tõmblemist. All right. See on küüslaugu riiv on ikka väga asendamatu asi. Ta on 10 korda parem kui see küüslaugu press, mida sa pärast puhastad ja vannud, et sa ei saa neid augukesi seal puhtaks. Et selle lased nopsti veealt, voolava veealt läbi ja on all right. Nii, küüslaugu siia sisse siis. Kuiva basiilikut, kuna mul märga ei ole, siis panen siia natukene basiilikut sisse. See jääb ka siis nüüd siin natukene seisma. All right, kena. Nüüd on meil siis selline asi. Vaata. See on siis kanadis. See peaks olema vasakpoolne. Ma arvan. Ja nüüd on sul vaja see tiss, on sul vaja lõigata niimoodi lahti. Ja ettevaatlikult, et sõrme ei lõika. Vaata, üks raudne reegel, kui nuga on nüri, siis sa lõikad sõrme. Sest nuga libiseb ja libiseb sõrme sisse. Kui nuga on hästi terav, siis sa lõikad ka sõrme. Aga siis on see puhas hooletus, et pead olema ettevaatlik ja lõpuni jälle lahti ei lõika, et see äär jääb kinni. Noh, mul läks juba vähe viltu, näed, vana meil kasa väriseb ja ühesõnaga see on vaja lahti saada. Nii, noh, selliseks liblikaks. Siis on, jälle tuleb kilekoti lugu, paneme kile, peksame selle nüüd lapikuks. Mitte puruks peksta. Sellest, et kana rind on, kana tiss on hästi õrn, nii kui naiste rakkud. Peksata niimoodi lapikuks. All right. Ja mul on siin juba, üks on juba seisnud natukene aega. Siin on mul põhjas vähekene Worcesteri kastet. Selle panen nüüd siis siia ligunema ja selle, mis Worcesteris oli, selle võtan välja. Selle võtsin välja, teise panen siia ligunema. Keeran ühte külge ja teist külge talle. Tal ei ole palju vaja. Siis on selline laks. Vaata, nüüd ma võtan selle vedela chili. Ja sellega ma tõmban seest sisemise külje kokku. Sellel lapikuks peksetud tissil teeme seest kokku. Koos. Nüüd on selline lugu. Vaata. Nüüd ma lõikan, see jääb siia natukene ette, aga ei ole midagi. Nüüd ma lõikan vahelis sibulat ruttu. Nii. Sai see. Panen siia nüüd rohelise sibula siia, selle peale. Niimoodi, noh, rõnga kaupa. Lugema ei hakka. Ütleme, ühele poole saab 18, kus on suur, suurem ja teisele poole saab 17,5. Nii, need jäävad teisele. Vaata, nüüd ma võtan selle siia lähemale. Nüüd ma sulle näitan, kuidas asi käib. See on nüüd peksetud. See vile on peksetud. Vile. Kas tiss ka kunagi vilistab? Kuidagi nii. Vaata, kui sa õhtuti kõnnid kuskil ja kuuled vilja põllusest. Ja või silmad lahti. Nii.
Ja nüüd võtame siis, vaata, siit seda ja paneme siia keskele. Keskele. Ühele poole keskele. Suuremale poolele pane keskele. Panid keskele. Pane keskele. Siis võtame väiksema poole. Keerame siia peale. Vaata. Sa näed, jah? No, see on nüüd nagu tis. Oli ta enne, väike tis. Nüüd on ta suur tis. Ja siis on sul vaja need tikud, hambatikud. Ja tikutad selle kinni, selle ääre. Vaata niimoodi, sul on kahte tikku vaja. Et ta püsiks kinni ühest äärest, kõva mees, ja teisest äärest. Nii. Sai. Vaata, ja sul saab selline, mis ta nüüd on? No, ongi. Täidetud tis. Siis on sul vaja võtta muna. Siia on mul puistatud muna peale. Must jahvatatud pipar. Sul on vaja võtta jahu väikse tassi peale. Ja siis on sul vaja riivsaia. Ja nüüd oled sa kõva mees, kui sul on need kõik kolm olemas. Neli. Tis, muna, jahu ja riivsaiv. Riivsaiv. Siis kõigepealt kastad selle muna sisse. Alright. Siis paned jahu sisse. Mul on siin asjad ees, ma pean selle siit eest ära tõstma. Nii. Siin oli muna, siin on jahu ja siin on riivsaiv. Jahu sisse. Kõik ilusti jahuga kokku. Vaata, nii kui mölder on. Jahuga koos. Siis paned uuesti muna sisse. Jäi meelde. Muna, jahu, muna. Ja nüüd läheb riivsaia sisse. Vaat nii. Ja riivsaie, paneering, praneering. See on... See on jälle maitse asi. Kes tahab, kes ei taha, võid ka lihtsalt jahuga teha. Aga mulle meeldib see krõbedus. Ja kuna siin ei ole seda... Noh, see ei ole hästi suur, see on väga peenikene see riivsai. Siis jääb selline schnitzel. Täidetud kanadis. Need teed valmis, ta võib sul natukene siin seista. Siis otsid sellise sügavama, natuke sügavama anuma. Noh, kui sul on kõrge äärega pann, miks mitte? Õli kuumaks, mitte suitsema. Õli kuumaks, paned sisse, õli sisse ja siis keerad natukene kuumust vähemaks, et ta väga ära ei kõrveta pealt ja seest ei saa veel nii all right, nii kui peab olema. Et tasakesi läheb. Ja ongi kogu ooper. Tissi suurendus on tehtud. Kuigi suur ei ole nii alati kõigegi enam. Asi on ikkagi omanikus. Mitte see, mis väljas pool on. Ikka mis sees pool on. Kõige paremat teile ja kena pühapäeva. Hääd katsetustu.